Ja. Super, hvala lepa Ana. Hvala lepa Ana, hvala lepa Igor, hvala lepa tudi vam. Sjajni ste, čeprav malo in intimno, je super nocoj v Novi Gorici. Jaz nastopam dejansko prvič. Hvala lepa, da ste bili z mano, da ste zdržali. Mislim, da bo to še pozneje neke projekcije. Moje ime je Sam Sebastian, to je predstava Čudoviti um. Želim vam, da vsak dan premagate kak svoj strah. Boste videli, kak je lušno. Hvala še enkrat.